Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста уынаффӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ бинонтӕн иумӕйаг социалон фиддон снысан кӕныны тыххӕй. Сӕ бонӕй райсын у 10 милуан адӕймагӕн. Курдиат та бадӕттӕн уыдзӕн иу хатт ӕмӕ иу ранмӕ. Ног закъонмӕ гӕсгӕ ӕгас паддзахады дӕр кусын райдайдзӕн цӕрджытӕн комкоммӕ ӕххуысы программӕ. Иу фиддоны хуызмӕ сӕ кӕй ӕркӕндзысты, уый дӕр зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн хъуыддаг. Иумӕйаг фиддон уыдзӕн, ӕххуысцух адӕмӕн ныронг цы фыстой ӕмӕ сӕ чи ӕрбаиу кӕндзӕн, ахӕм социалон фӕрӕз. Хаудзӕн рагацау хыгъды чи слӕууыд, ахӕм ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕм, сывӕллонмӕ чи кӕсы ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады домӕнтӕ кӕмӕ нӕ хауынц, уыцы рӕстӕгмӕ ӕгуыст адӕммӕ дӕр. Афтӕ ма сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм иуӕй-иу бинонтӕм. Фиддон исдзысты иу адӕймаджы хыгъдмӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй йе фтиаг ныллӕгдӕр кӕмӕн у, уыдон. Ӕхцайӕ баргӕ фиддон уыдзӕн алыхуызон. Цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕн йӕ фӕндзай, 75 кӕнӕ 100%, бӕлвырддӕр та авд, дӕсӕм ӕрдӕг кӕнӕ 14 000 сомы. Фиддон нысангӕнгӕйӕ кӕсдзысты бинонты ӕндӕр ӕфтиӕгтӕм дӕр. Иу ахсджиаг уынаффӕ та ма уый у, ӕмӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты йе фтиӕгтӕ, уыдонӕн бар ратдзысты мадӕлты капиталы хыгъдӕй ӕрвылмӕйон фиддон исынӕн. Сывӕллӕттӕ цал сты, уый уӕлдай нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ уыцы бар ис, дыккаг сывӕллон цы бинонты райгуырд, ӕрмӕст уыдонӕн. Ног закъонмӕ гӕсгӕ, бинонтӕн сӕ бон у дыууӕ фиддоны исын. Фыццаг, президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ кӕй снысан кодтой, уый, дыккаг та мадӕлты капиталы хыгъдӕй.